Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Республикӑра 2018-мӗш ҫултанпа иртекен Цифрӑллӑ Чӑваш Ен конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнче IT-темӑна ҫутатакан чи лайӑх блогерсемпе журналистсене чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Ен террора хирӗҫ ятлӑ ӑмӑртура палӑрнисене те савӑламларӗҫ. Цифрӑллӑ Чӑваш Ен конкурса пӗтӗмӗшле 64 ӗҫ ҫитнӗ. Вӗсенчен 16-шӗ социаллӑ тетелсемпе хастар усӑ куракансенчен. Ӗҫсен ытларах пайӗ интернетра хамӑра мӗнле тытмалли ҫинчен, ял-саласене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫитни пирки пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӑватӑ тӗп тата тӑватӑ хушма номинацире чысланӑ. Пирӗн ӗҫтешсем те унта палӑрма пултарчӗҫ. Хӑрушсӑр информаци хутлӑхӗ номинацире Чӑваш Ен наци телевиденийӗн шеф-редакторӗ Инесса Потапова пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Анна Цинтовская аслӑ редактор «Кашни киле интернет» номинацире ҫӗнтернӗ. «Эпӗ IT-не суйлатӑп» номинацире Дмитрий Ковалев тишкерӳҫӗ палӑрчӗ. Ҫак номинацирех иккӗмӗш вырӑнта Инесса Потапова. «Электронлӑ правительство» номинацире наци радиовӗн редакторӗ Екатерина Ракчеева пӗрремӗш. Чӑваш Ен террора хирӗҫ конкурсӑн телекураври чи лайӑх ӗҫӗ Юлия Важенина продюсерӑн тесе палӑртнӑ. Анастасия Сидорова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.